Haino hai lamsok phiro ani channel o norokno. Hinkhe tini hinkhe to ani thumbnail o tei title o nugwi norok saimanwi tongkha na. Tini hinkhe chwng program o thangnai, hinkhe bazar o kisa hamnani hinwi uansukgwi tongo, tamungno saimanya kho. Hinkhe aswk din ni pore chini program khaimani dol rok bai malaigena, chini group ni borok rok bai. Hinkhe chwng kwrwi o borok to program khaikha, chwngno kwrwi o hinkhe tini hinkhe chwng bai se ono program khaisinai hinkhe onek tongthogwi tongo aswk din pore malai balokmani pore dol bai malainani hinkhe ba. Hinkhe kolommani pore ang mar wng tongo, yang tei hai kolom twi chop chop wng tongo. Bolongo se aswk sijak ya. Hinkhe tabuk koita time baji tong? 5ta bajina nai tongkha. Chwng bazar guruk de mano guruk de maya, hinkhe bazar o kisa habwi ya khe ri rok painani hinwi uansukgwi tongmani. Hinkhe tei sal tongsani bo khojak le, hinkhe ba tukui mai rok chai tongkha, rehearsal rok khaikha chwng, hinkhe gan kaisa se kwtal mwsawano hinwi swrwngwi tongmani. Hinkhe ba abagwi onek late wngwi thangkha, hinkhe chwng tabuk thangsinai. Hinkhe nai tongdi guys norok. Hinkhe tabuk gari naisingna nangano. Gari to manhomo maya wngjago nai, haiphano bazar bar ba ma mano sibo saimanya hai hinkhe to. Eko o jagani Teliamura thangnani se 100 taka ma rijak wano. Khe mar se. Juta bai de wngbo. Tongsuka pura guys. Miya o, oh, sorry, mistake. Ongko, mane, sorry, mistake ya, miya horo bo chwng. Oko thangnai vlog o norok nukha na. Muya hantilai khaijamani hinkhe tini khe chwng tak di borok khai bag khe sak khojana hinwi tong sido. Tak di borok khe chwng muya awandro swkamo mikhumo hinkhe tai muya awandro khai chamani thoksukha. Haiphano ang aswk muya awandro hamjaya si nirom di. Ang muya awandro aswk hamjaya se, haiphano hwnkhe ma yang salni bagwi tamjani hai tong. Hwnkhe thokjakmani bagwi chakha tini hinkhe. Hwnkhe chwng to ayango chwng je ang thangnai borok rok to norok nukha na lesu tai muya rok chana muchungmani mar wngwi tongkha hinwi. Hwnkhe nogo phaimani ba di barsi ma chakha hinkhe ba. Chakha ta miya o hinkhe pai cha o. Miya hor hinkhe paiya khainai. Hwnkhe nai tongdi guys, norok kolommani mar vlog rok khaina phano se. Mobile sak sak khaina tamjani hai wngkha. Belai tongmani bagwi. Hwnkhe chwng gari mankha, thangwi tongo tabuk guys. Bazar o sok paikha chwng. Kolommani pura bwkhwnai rok hai se sibai kom ti. Hwnkhe nai tongdi guys norok. আমি তোমার আপেলের দাম কইতাম 250। প্যান্ট 100। তুমি বাজার করে টাকা দিও। জোড়া জার্সি 850। সব মিলে 1550। ও মায়ো। হ্যাঁ। আমি আপেলের দাম কইতাম। আমার 450 টাকা, ক্লাব জার্সি। দাম কম জার্সি আছে। 200 দামে, দামি দি। প্যান্ট পড়ছে 100, 250, 350। 1550, সব মিলাই। আচ্ছা, দাঁড়ান। কোন? আমি তো কি দাঁড়াইছি পারতাম। Chwng tabuk phai thasnai. Ri rok paibaikha, wasmano. Ri omo una, omo una khaisa hangla joto khe phaisio. Hwnkhe yang sano bai yasa. Miri miri wng tongkha sal thangma bagwi, chwng auto kasijak tabuk Koilampur thangkhe Koilampur ni gari change khainai. Camera hanya bo kwrak khe nujak tongkha. So please, do norokni sak bai de, ang ta hamya hamya. Ignore khaidi please, norok guys. Do video rede. Hwnkhe guys, Ramchandra Ghat o sokphaikha. Chwng hor wngkha ta, hwnkhe tai masa dolno naisingwi tongo. Hwnkhe so guys, ang miya oro hai to video rok khaijakliya. Hwnkhe tabuk bo chwng dara songoroni nogo thangna nai tongo, hwnkhe watwi ni sal ekdom hamya, 3ta baji tongo, hwnkhe chwng tabuk ko auto bo nahar paikha, hwnkhe chwng tabuk thang sinai guys. Norok bwrwi borok bo bwskango aswk man ble. Hwnkhe chwng thangkha waisa mano. Ayo. Oh my yo. Ba. Nora hani stakjak bai da. Hwnkhe guys, chwng tabuk Koilanpuro sokphaikha. Oko Ramcharan gani Koilanpur tongo, gari kaisa phaikha. Hwnkhe tabuk oro hwnkhe Teliamura thangjago nai. Thana muchungmani miya horni mwktwi paiya kho. Oko 3ta rok baji khana hwnkhe bus rok thangmani program bo paiya kho. Hwnkhe mwktwi paiya kho hwnkhe. Gari o thangma ble. Hwnkhe ta borok ya hwnwi chwng gari o aswk tongo ta. Tei miya rogo to ang to oro hai ni phaijak liya tai. Phaikha hwnkhe mai chalaikha, ready wnglaikha, hwnkhe pailai tongkha ba. Hwnkhe program se chalok wngkha hwnkhe ba tei program, oh, sorry. Mane khe video khaina time So please. Yang sini ta sani. Lom taka bo tai program khaliya po. Ar jibona program kortom. Waisa program khaima bai da. Jodi tei waisa jodi bono program khaimai nukha hinkhe. Phatiri. Suprani. Taklaini first jamuk tini no masa o, mane khe masong salamani tamo borok khe chabaikha hinkhe sinbai khati tonmani ta. Hwnkhe tabuk chwng mai twi chabaiya kheno jamuk chawi tongo ta, nai tongdi norok guys. Yeah, good morning guys. Tangkhe ani parcel phaijak, hwnkhe parcel accept khainani bagwi ang thangwi tongo. Ma, tamjani satung tongma. Hwnkhe nai tongdi norok guys. Chwng khoini hai to video khaijak ya kho, hwnkhe ang bazar o tam tam rok paikha. Norokno phunukjak kho, hwnkhe ani parcel tam phai, amo norok nai tongdi guys. Hwnkhe ang nawi phaikha. Sang tongmani omo bai koton khaima tongo. Mokolo sal bumani bagwi naisigwi maya. Hwnkhe chwng phungni mairok chaya kwtal phano ani mokolrok tamjani durai durai hai wng tongkha. Hwnkhe norokno khulogwi rok phunuknai ang mairok chabaimani pore rogo. Mayo. Hwnkhe pore malainai guys norok bai.